Tini 18 January 2025, tini o Mulungni Y Auditorium o tini chwng gathering khailaikha. Obo wngkha Motha NLFT kiphiljak rok, je returnees rok, jotto omo puila NLFT rokni malaimung panda. Omo just malaimung panda. Ani boi chwng kuthumlai. Tini da puila obo hai malaima panda rok khaijak. Omono Motha NLFT ni wngwi totally generally puila malaimung panda. Age rok waisa phano khaijak je. Omo hai kotor khe waisa phano khaijak. Tini je phaimani omo khe sara Tripura ni wngwi da phaijak obo, kono district wise da phaijak? Yes, omo sara Tripura rajyo ni no, all Tripura ni no, hai phano kwbangma baksa to vehicle ni problem wngkhana sok phaiya je expect khlaimani teibo phaina tongmani phano wngkhana. All Tripura no chwng invite khlaijak. Tini rok khe bwswk rok borok gathering rok ni mari wngwi? IB rok ni report ni motabek hwnkha khe tabuk tei 4000 wngkha. 4000 wngkha abo hai. Nwng khe NLFT ni songothon wngwi tini phaio oro? Aw. Tam podo tong? Actually, ang urban no samung tango. Nini sinimung khe? Ang Kwthar Jamatia, Pabitra Jamatia. Tini ni je mo hai khe malaimani. Nahormung wngkha chwng tini bo silai bai choba khlaimano chwng yakarwi phaimani yagulo chwng kwbangma dophani tei samung tangnai tongo. Choba mane sudu silai patham bai choba khailaimani abo simi ya. Choba mane chwng dophano hamrwi tlanani, dophano charai tlanani, abono twi kwbangma chwng uansukjaknai bwskang salo. Tabuk nwng uansukmung tamo tabuk samung tangnani bwskango, o lukurokno kwbangma tabuk to yak tisai phainai rokni twi. Nahormung bolte tabuk chwng to uansukjaknai, chwng kuno ekta political rogo tak phano chwng thanglainani omo hai uansukjakya kho. Hai phano uansukjaknai. Bai ta.